Fy enw i ydi Erin a dwi yn cymryd y pwnc Celfyddau Perfformio lefel 3 yn Coleg Cambria Wrecsam. Dwi wedi cael y cyfle i ysgrifennu logs fi yn Gymraeg. Mae fel dyddiadur dyn ni'n sgwennu bob wythnos. Mae'r cyfle i fi hefyd i helpu pobl yn gwersi Cymraeg efo Huw i ddatblygu mwy o chwilfrydedd a mwy o ysbrydoliaeth yn yr system coleg. Mae hwn wedi bod yn ddefnyddiol oherwydd mae wedi cael siawns i fi helpu bobl sydd wedi dod o llefydd Saesneg i datblygu iaith Gymraeg a hefyd oherwydd maen nhw wedi dod o Cymru, ddylen nhw deall y hanes o Gymru ac yr hanes y iaith Gymraeg. Bydd hwn yn helpu fi yn y dyfodol oherwydd fy ysbrydoliaeth i ydy gweithio yn actio a mae pobl enwog dyddiau yma fel Taron Egerton neu Ioan Gruffudd, maen nhw wedi cael eu magu'n Cymraeg a maen nhw efo iaith Gymraeg a yn lle fi just yn llechol yna i ffwrdd yn mynd fel na, dwi'n mynd i siarad Saesneg fan, dwi'n mynd i helpu a datblygu chwilfrydig i pobl o gwmpas y byd a be mae iaith Gymraeg yn meddwl.